Macam tu. Malam peue? Malam phôn Ramadhan. Meunyoe Teungku Imum teulat trok bak gulam pakèk deuh. Malam phôn. Keudua beutahan, keulhèe beutahan, keupeuet beutahan, keulimong beutahan. Malam keunam ka na keumajuan. Ya. Peue keumajuan? Nyang dong saf keu-10 ka mulai ék ukeue bak saf keunam. Ya. Peuet boh ka gadôh. Malam 20 watèe. Nah, cit ka nyang lagèe-lagèe nyoe tinggai lagèe kobra. Hai nyang tuha-tuha. Saboh ka tengok. Ya, pulang jak-jak beukèe. Pajan baru ramé lom. Beungoh uroe raya. Ka duek lom, ka duek lom. Limong phôn beungoh uroe raya. Ibadat brat. Rasul ka lheueh geupeugah geupadum syeuruga lé Allah deungon peukara nyang tabenci, teumasok seumbahyang. Maka watèe takalon mak meutuah ureueng nyang beubahgia bak uroe nyoe, ramé nyang hana seumayang keutimbang nyang seumayang. Sehingga Imam Al-Ghazali pernah geuteumanyong bak aneuk murit gobnyan, "Wahai anak didikku, peue neuk nyang paleng ringan lam donya nyoe?" Aneuk murit Imam Al-Ghazali menjawab, "Ya Syekh, kalau menurut lôn, ya Syekh, nyang paleng ringan lam donya nyoe adalah kapas." Gapeuh. Gapeuh paleng gampông. Maka meunyoe taba gapeuh mak, adak meulhèe boh umpang raya-raya, taba. Gapeuh. Meunyoe bak lôn gapeuh, ya Syekh, paleng gampông. Na lom jawaban-jawaban nyang laén. Akhirnya Imam Al-Ghazali menjawab, "Nak, ketahuilah, yang paling ringan di dalam dunia ini adalah meninggalkan sembahyang." Peue nyang paleng ringan, tinggai seumayang. Seumayang ibadat. Ibadat brat. Maka beuruntung mak lôn tuah, ayah lôn nyang beubahgia. Ureueng syiek lôn banmandum, uroe nyoe mantong sajan deungon abu gurèe geutanyoe. Karena pahala bak buet nyoe cukup rayeuk. Salah seorang sahabat, Ka'ab Al-Akhbar, dalam sebuah kalam hikmah beliau mengatakan, peue neukheun lé gobnyan, "Bila seandainya manusia mengetahui fadilah dan besarnya pahala majlis ulama, majlis ilmu, beuet, sungguh mereka akan berperang untuk merebut tempat duduk supaya mereka bisa mendapatkan tempat duduk untuk mendengar ilmu." Para pejabat-pejabat akan meninggalkan jabatannya demi ilmu. Orang-orang yang dagang di pasar akan meninggalkan dagangannya demi untuk mendapatkan ilmu. Seandainya mereka tahu. Meunyoe tanyoe mak meutuah tateupeue ubé toh rayeuk pahala jak beuet, geutanyoe akan tamupake, tamunoe, bahkan tatem muprang untuk tareubeuet teumpat duek watèe duek. Para pejabat-pejabat, geuchik-geuchik, mukim-mukim, camat, tinggai mandum mata nyan, geutem jak beuet. Ureueng meukat tinggai barang, geutem jak beuet. Pakon cit teungku hana jak, hana geuteupeue pahala rayeuk. Makanya beuruntung that adik-adik lôn nyang tem-tem jak beuet, meutuah that-that. Pertahankan. Mak meutuah, pertahankan lagèe nyoe rupa. Karena le that pahala. Ngon nyoe keuh tanyoe tapeutoe droe deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh akhlak Rasulullah, pertama akhlak dengan Allah. Peutoe droe ngon Allah adalah caranya melalui ibadat. Ibadat adalah samaratul ilmi. Ibadat nyan mak meutuah ayah berbahagia buah daripada ilmu. Tentu hana buah kalau tidak ada batangnya. Umi. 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 Na boh u meunyoe hana ba. Nyang beutôi. Beutôi. Boh mamplam na dik meunyoe hana bak mamplam? Hana. Buah itu lahir dari batangnya. Meunyoe tanyoe hawa keu boh u, pula bak ilée baru na boh. Hawa keu boh mamplam, pula bak mamplam ilée baru na boh mamplam. Demikian pula dengan ibadat. Ibadat buah ilmu. Kalau pingin ibadat, maka tanam dulu batang ibadat. Apa pohonnya? Ilmu. Tanam dulu ilmu, baru lahir ibadat. Hana ibadat meunyoe hana ilmu, mak. Makanya penting toe ngon ulama. Deungon toe ngon ulama tameurunoe ilmu, watée kana ilmu baru taibadat. Sebab taibadat hana ilmu nyan sia-sia. Sebab tidak akan ada buah kalau batangnya tidak kita pula. Pula batang ilmu. Óh lheueh nyan berbuat ibadat tanpa ilmu, ibadat nyan hana neuteurimong oleh Allah. Imam Al-Haddad dalam sebuah kalam hikmah beliau mengatakan, barang sigasoe geumeuamai tanpa didasari dari ilmu, maka mudarat yang kembali kepada gobnyan yang melakukan amal tanpa ilmu, mudarat keu gobnyan leubeh rayeuk ketimbang manfaat yang didapat. Dia menyangka ahli ibadat, ahli taat, padahal pada hakikat pelaku maksiat. Dia menyangka orang yang mengumpul pahala, padahal pada hakikat dia justru orang yang menumpuk-numpuk dosa. Bahaya that mak meunyoe hana ilmu. Bak meuseujid tajak bak limong boh watée, ilmu that. Tapi geutanyoe ahli ibadat, padahai tanyoe pelaku maksiat. Bak meuseujid jamaah, tapi ilmu hana. Tapi geutanyoe ureuëng nyang mengumpulkan pahala, padahai tanyoe ureuëng nyang tumpuk dosa. Makanya bahaya that mak amai hana ilmu. Seumayang hana ilmu seumayang, sia-sia. Taboh zakeuet hana ilmu boh zakeuet, sia-sia. Puasa, haji, umrah juga sama. Maka lôn teuingat ureuëng kheun, takheun saboh dia jeuet. Jeuet mak takheun saboh? Jeuet. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang keu nyang ikot. Haji deungoe ureuëng kheun. Le takun lam dunia nyang seumbahyang, tapi cukup sayang seumbahyang hana geukira. Dan le cit dum ureuëng lam donya nyang puasa, tapi puasa nyan cuman teundeuk dan dahaga. Sayang, sayang. Puasa hana geukira, le cit dum ureuëng nyang boh zakeuet dalam donya, tapi zakeuet gobnyan jeuet keu seudeukah biasa. Dan le cit dum ureuëng nyang ék haji dalam donya, tapi haji gobnyan cuman meuloncong biasa. Sayang, sayang. Haji nyan hana geukira, peunyeubab jih kareuna meuamai iéleumé hana. Hana iéleumé. Makanya seumayang mita iéleumé seumayang nyan. Nya. Bahaya that hana ileumèe. Dalam sebuah hadis Rasulullah menyatakan, "Utli'tu lailatal mi'raji 'alan nar, fara'aitu katsira ahliha al-fuqara." Faqalu, "Minal mali ya Rasulullah?" Qala, "La, bal minal ilmi." Artinya, bak malam lôn geupeu-Isra dan Mi'raj, lôn geuba lé malaikat Jibril untuk jak kalon-kalon neuraka. Óh troh lôn keunan bak nuraka, geukheun lé Nabi, "Fara'aitu katsira ahliha al-fuqara." Disinan lôn kalon paleng le peunghuni neuraka teunyata adalah ureuëng-ureuëng fakir. Ureuëng gasien mak le that lam neuraka. Ureuëng gasien. Ureuëng gasien. Le that lam neuraka. Maka beukaya nyoe lé. Hei. Hei. Ureuëng gasien. Cukup le lam neuraka. Maka keureuja beutiga mangat jikaya, bék le lam neuraka. Geukheun hadis nyoe lé Nabi keu sahabat. Di mana mak meutuah ayah nyang berbahagia, rata-rata sahabat le nyang gasien. Na sahabat nyang kaya lagée Abu Bakar, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf kaya, tapi le nyang gasien-gasien. Kareuna le sahabat Nabi nyang gasien, watée geupeugah lé Nabi bunoe le peunghuni neuraka nyang gasien, sahabat-sahabat nyang gasien geutunyok jaroe, "Ya Rasul, minal mali ya Rasul." Ya Rasul, le that ureuëng lam neuraka ureuëng gasien bunoe neupeugah peue ureuëng gasien hareuta, ya Rasul? Gasien hareuta kah, ya Rasul? Rasulullah menjawab, "La, bukan miskin harta." Kon ureuëng gasien hareuta nyang le lam neuraka. Peue cit ya Rasul? Bal minal ilmi, akan teutapi ureuëng gasien ileumé agama. Nyang paleng le lam neuraka ureuëng gasien ileumé agama. Maka tanyoe mak meutuah ayah lôn berbahagia bak uroe nyoe, ci peuriksa droe tanyoe kaya ataupun gasien lam bab ileumé agama, ataupun ci fakir. Kiban cara Teungku kamoe teupeue kamoe kaya gasien ataupun fakir ileumé agama? Caranya, watée duek-duek sambil duek-duek ngon ngon, sigoe-goe yue tanyong bak ngon. Ci, ci. Peue? Ci ka tanyong bak lôn fardu wudu. Ya, tanyong bak ngon meunan, meutumpama. Na ngon tanyoe Astuti. Ci, ci ka tanyong fardu wudu bak lôn. Itanyong cit deungon tanyoe, ni, Ani nan tanyoe. Fardu wudu padum boh? Meunyoe ék tajaweueb, fardu wudu na nam. Contoh nam, kita ya. Ék taseubut satu persatu sampoe 'an abéh. Hanya berarti tanyoe ka aman, hana lé gasien lam bab wudu. Tapi meunyoe na ureuëng tanyong bak tanyoe, "Ti, padum boh fardu wudu?" Hom. Kan nyan ka gasien. Nyan hati-hati. Makanya mak lôn tuah beuruntung that tajak meudeungoe. Bunoe geupeugah lé Pak Mukim bak lôn, inoe Teungku lam gampông kamoe nyoe beuet bandum. Rata gampông na beuet, rata meunasah na beuet, beuruntung. Sebab Ibnu Darda mengatakan, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wa la takun rabi'an fatahlik." Jadilah engkau orang yang alim, ataupun muta'allim, ureuëng tinggai gampông nyang meudagang mita ileumé agama, au mustami'an, ataupun nyang keu lhée nyang meudeungoe sigoe minggu sigoe. Malém hana gobnyan. Geutinggai gampông nyang meudagang mita ileumé agama hai geuh. Mustami'an, nyang meudeungoe sigoe minggu sigoe. Wa la takun rabi'an fatahlik, bék jeuet gata keu ureuëng nyang keupeuet. Malém kon. Malém hana tanyoe. Tatinggai gampông nyang meudagang mita ileumé agama hai. Jak meusigoe, 3 minggu sigoe pun nyan hai. Nyang keu nyang keupeuet, patah lé ceulaka. Maka wajar bunoe ureuëng hana iéleumé le that dalam nuraka. Maka bahaya that ureuëng hana tem jak beuet. Apalagi hana geutem jak beuet di saat na ureuëng nyang tem seumeubeuet. Dalam hadis nyang laén Nabi geupeugah, "Asyaddun nasi khusratan yaumal qiyamah man amkanahu talabul ilmi falam yatlub." Manusia nyang paleng brat rugoe singoh di yaumil qiyamah. Manusia nyang paleng brat siksa, nyang brat that rugoe singoh di yaumil qiyamah. Nyoe keunyoe manusia-manusia nyang watée udeb lam donya mungken geujak bak beuet. Makna mungken ureuëng jak beuet, makna mungken geujak beuet, ureuëng seumeubeuet na, teumpat beuet na, gobnyan ék geujak, tapi han geutem jak. Nyan ureuëng nyan kheueh paleng brat rugoe singoh dan paleng brat siksa singoh di yaumil qiyamah. Makanya meutuwah that mak lôn dan ayah lôn nyang tanyoe bak uroe nyoe sabe-sabe sajan ulama. Ngon nyan kheueh tanyoe bisa tapeurbaiki akhlak deungon Allah nyang peurtama. Ureuëng syik nyang tuwah, kaum mak, kaum ayah, sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah. Nyang keudua, nyang peureulée tacontoh oleh geutanyoe umat bak akhlak Rasulullah adalah akhlak Rasulullah dengan sesama masyarakat, sesama manusia. Pakriban akhlak Nabi berhubungan dengan hablum minannas, dengan manusia? Di dalam kitab Barzanji, Syekh Ja'far Al-Barzanji menyatakan, pakriban akhlak Nabi geutanyoe mak meutuwah. Dalam kitab Barzanji geupeugah, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawaddu'." Nabi tanyoe teunyata mak lôn tuwah adalah peumalu. Nabi Muhammad ureuëng gobnyan rayeuk malée ureuëng. Ngon soe malée? Phon that ngon Allah. Nyang keudua ngon sesama. Maka lam riwayat watée tabaca kisah Nabi, Nabi watée geupeugah haba ngon sahabat mak meutuwah, nyan meunoe. Sigoe-goe sagai kalon. Meunyoe kaum mak na neujak keu bak almarhum, Allah yarham, Abu Amik. Abu Amik teutajak meunan. Kon lagée tanyoe-tanyoe teumbok peugah-peugah haba ngon ngon. Bulée-bulée idong kok di sekarang. Putih mana? Lalat go. Nyan tak sebut. Bang, dong di bini. Kiban hana teupeu idong gob, ka tangak di muka gob. Butôt gob ka teupat idong, lalat bak muka ka tuduek padum neuk. Maka lagée nyoe tangak. Aci lagée nyoe, pat tu. Peumalu. Oleh nyan nyang keudua, Nabi tawadhu, selalu merendah. Merendah-rendah hati Nabi, hana embong. Orangnya hebat, tapi hana pernah merasa diri hebat. Syurga ka na jaminan, ibadat malam kumong gaki, akhlak paling lagak, hati paling gleh. Tawadhunya luar biasa. Hana embong. Lagée padé lam blang. Inoe na blang, na blang, na. Pak, pak. Oh, keudeh. Jeuet cit keudeh, pokok jeuet cit, pokok na blang. Lam blang na padé. Padé lam blang. Ha. Ya, ka. Padé lam blang na dua. Na padé maso. Nyang padé maso nyan maken maso maken meurunduk, maken maso maken meurunduk, maken maso maken meurunduk. Teulat takoh patah bak-bak. Beutôi meunan? Na saboh model teuk hai adék meutuah, umi nyang berbahagia, padé sanggong. Inoe padé pih kheun? Sanggong. Padé sanggong, asoe tan, lam blang jih teuglong, padé sompong. Putéh jih. Asoe hana? Nyang meuasoe bunoe sujud jih. Nyang hana asoe putéh teuglong lam blang. Watèe peuet angén. Nyang meuasoe paleng-paleng meugok-gok dua goe. Dua goe meuasoe. Nyang hana meuasoe watèe peuet angén. Embong. Asoe tan. Maka meunyoe na ureueng embong, nyan kheun ju, "Eh, padé sanggong gajah." Ya. Sanggong. Peue tapeuembong droe nyoe? Peue tapeuembong? Kaya tanyoe nanom kaya gob. Lagak tanyoe nanom lagak gob. Ganteng tanyoe nanom ganteng gob. Pulang. Cantik tanyoe nanom cantik gob. Malém tanyoe nanom malém gob. Panyang tanyoe nanom panyang gob. Paneuk tanyoe nanom paneuk gob. Tumbon tanyoe nanom tumbon gob. Ulôn. Habéh. Ulôn nyang nanom. Pijut tanyoe nanom pijut gob. Putéh tanyoe nanom putéh gob. Hitam tanyoe nanom hitam gob. Boneng. Boneng. Masyhur tanyoe nanom masyhur gob. Pike tu keudroe. Arti jih, peue nyang peureulèe tapeuembong droe? Nah. "Man tawadda'a rafa'ahullah, wa man wada'a rafa'u. Man tawadda'a rafa'ahullah, wa man rafa'a wada'ahullah." Orang yang selalu merendahkan dirinya, Allah naikkan derajatnya. Orang yang selalu meninggikan dirinya, Allah rendahkan derajatnya. Maka tanyoe udép lam donya nyoe hana peuembong. Peue tapeuembong, le that amai tanyoe. Le lam gob. Hana geupeurunoe tanyoe lé Rasulullah beuembong, hana. Mak Teungku, lôn lumpah that le amai, watèe ka le amai peue ka yakin syeuruga. Gohlom. Makanya tanyoe udép lam donya mak meutuah, meskipun tanyoe ahli ibadat, tanyoe hana geubri kalon ureueng maksiat dengan pandangan hina. Kenapa? Sebab kita tidak tahu pelaku maksiat itu akhir hidupnya bagaimana. Bèk neupike watèe keudika geutanyoe bak uroe nyoe ka taat, ka ibadat, ka jaminan syeuruga, gohlom. Hei. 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 Gohlom. Meucerita saboh jeuet. Nyoe cerita pertama lôn tujukan keu lôn, lôn tegur droe lôn, mudah-mudahan bermanfaat untuk watèe nyang mandum. Dulu, ada seorang aulia Allah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nan turi? Nan turi? Pat mumpok. Nan turi. Nan na deungoe kan? Ya. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani khutub raja aulia. Nyoe deungoe beugöt. Bak saboh watèe, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani beserta dengan aneuk murid gobnyan geuteubiet lam gampông nyang geujak-jak bak masyarakat. Tiba-tiba mak meutuah ayah nyang berbahagia, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dihadang lé sidroe peumabuk. Peumabuk jameun dék beda ngon peumabuk jinoe. Teuingat that lôn na. Peumabuk jameun watée meurumpok ngon ulama, iteun ulama, tapi teumanyong. Nyan peumabuk jinoe, iplueng dari ulama, teukeudi peuiteun ulama ipo. Ka. Iteun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani oleh peumabuk. Ikheun lé peumabuk, "Ya Syekh, bék neulewat ilée. Ilôn na peue keuneuk tanyong bak droen." Syekh Abdul Qadir Al-Jailani geupeugah, "Jeuet, jeuet, silakan. Silakan, peue droen keuneuk tanyong bak lôn." Tanyong tu, "Ya Syekh, ilôn na lhée boh peurtanyaan." Ha, ci deungoe göt-göt. Jeuet, geukheun lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Silakan tanya." Yang pertama, Syekh, apakah Allah mampu neuubah lôn? Apakah Allah mampu neuubah peulaku maksiat beujeuet keu ahli taat? Mampukah Allah neupeuubah peulaku maksiat beujeuet keu ahli taat? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menjawab, "Mampu. Allah mampu geuubah peulaku maksiat beujeuet keu ahli taat." Mampu. Mampu. Yang kedua, Syekh, apakah Allah mampu neupeuubah lôn nyang jinoe lôn gadoh deungon maksiat beujeuet lagée droeneuh ahli taat dan ibadat? Mampu, Syekh? Syekh Abdul Qadir geujaweueb, "Mampu." Mampu Allah neupeuubah droen nyang jinoe gadoh deungon maksiat beujeuet lagée lôn ahli taat dan ibadat. Mampu. Mampu Allah. Dua. Nyang keulhée, Syekh. Silakan tanya. Nyang keulhée, apakah Allah mampu neuubah droen, Syekh, nyang jinoe ahli taat dan ibadat beujeuet lagée lôn peulaku maksiat? Neuubah droen nyang jinoe ahli taat dan ibadat beujeuet lagée lôn peulaku maksiat? Deungon peurtanyaan nyang keulhée nyoe keuh inan keuh teukeujot Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, reubah geumo, meusok-meusok geumo. Lam geumo nyan keuh geujaweueb, "Mampu." Allah mampu geuubah lôn jeuet lagée droen peulaku maksiat. Iseuôt lé aneuk murit gobnyan, "Ya Syekh, pakon neumo, Syekh?" "Wahai anak didikku, benar kata si peumabuk ini, beutôi lagée kheun peumabuk nyoe. Sabab pakon? Tanyoe hana tatuoh pakiban akhé keuhidupan geutanyoe." Nyan na muphom cerita nyang lôn peugah nyan? Ha, nyan nyoe lagée nyoe teudeungoe cerita, tatem peumulia droe tadi. Hana. Nyai tanyoe nyang jak buet mantong bunoe han takeujeuet tunyok asoe syeuruga, ci tunyok sidroe. Han takeujeuet. Maka bék jak kalon-kalon ureuëng nyang hana jak buet deungon pandangan hina, jangan, belum tentu. Watée geubalek kasét lé Allah, nyang jak-jak bak jalan maksiet jinoe ka lam dayah, itanyoe lam dayah ka jak-jak bak jalan. Maka bék hina-hina gob. Pendidikan tanyoe hana geuajarkan lé Rasulullah, tidak boleh menghina. Sebab pakon? Belum tentu kita yang menghina lebih mulia di mata Allah ketimbang dengan orang yang kita hina. Salah seorang cicit Nabi, cucu Sayyidina Ali, Zainal Abidin namanya. Na tom deungoe tanyoe? Hai, na tom deungoe lé ka beungéh keu lôn nyoe. Kupeugah lom, kupeugah lom. Ya, ci deungoe beugöt. Nyoe naseuhat untuk lôn ngon awak lôn. Awak lôn cit ka gagah-gagah dah. Geukheun lé Ali Zainal Abidin, deungoe beugöt. Innallaha ta'ala khaba'a salasin fi salasin. Allah meusembunyikan lhée boh peukara dalam lhée boh peukara nyang laén. Pertama, yang disembunyikan oleh Allah, khaba'a ridahu fi ta'atihi, fala tahqiru min ta'atihi syai'a, fala'allahu ridahu fih. Pertama, Allah meusembunyikan ridha-Nya pada perbuatan taat. Bak buet taat inan keu ridha Allah. Oleh karena bak buet taat disinan ridha Allah, "Fala tahqiru min ta'atihi syai'a fala'allahu ridhahu fih." Maka ateueh nama na buet taat, mak lôn meutuwah, bék neuanggap enteng. Ateueh nama buet nyan buet taat, bék taanggap remeh, adik lôn meutuwah. Barangkali bak buet taat nyang taanggap remeh dan enteng, di situlah datangnya ridha Allah. Gohlom teuntée di meutuwah ngon tanyoe lé seumayang Allah seunang. Mak. Mak. Tuan. Mak. Tuan. Tengok. Gohlom teuntée ngon lé tajak haji Allah seunang gohlom. Gohlom teuntée Allah seunang geutanyoe ngon lé tapuasa. Gohlom teuntée Allah Taala seunang geutanyoe deungon lé taboh zakeuet. Boleh jadi Allah Taala seunang keu geutanyoe deungon buet taat nyang paleng ubit. Ketika Syekh Abu Bakar Asy-Syibli meuninggai donya, Abu Bakar Asy-Syibli sidroe wali Allah, wafeuet neuwoe bak Allah. Lheueh Asy-Syibli wafeuet neuwoe bak Allah, seorang wali nyang laén neumeulumpoe. Nyang meuninggai waliullah, nyang meulumpoe wali, deuh lam lumpoe wali, nyang bék lumpoe Rasidi nyan cerita. Maka nyang lôn cerita kon lumpoe lôn, lumpoe wali nyan cerita, lumpoe lôn hana cerita. Karena lôn kon wali. Jadi, dalam lumpoe nyan, si peumimpin nyang wali tadi meulumpoe meurumpok deungon Syekh Asy-Syibli nyang ka meuninggai donya. Geutanyong teuk, "Ya Syekh, droeneuh ka neuwoe bak Allah, pakriban sambutan Allah keu droeneuh?" Syekh Asy-Syibli neujaweueb, "Allah neusambot lôn deungon sambutan nyang cukup that lagak." Geutanyong lé wali nyang meulumpoe bunoe, "Ngon peue ya Syekh Asy-Syibli Allah neusambot droeneuh hingga sambutan lagak? Ngon seumayang? Kon. Ngon le puasa? Bukan. Ngon neujak haji? Kon cit. Ngon le neujak umrah? Juga bukan. Ngon le neuboh zakeuet? Kon cit. Ngon le neupeugah kitab? Bukan. Ngon le neubaca kitab? Kon cit. Ngon peue cit?" Syekh Asy-Syibli cerita, "Bak saboh suboh, ulôn kujak u masjid untuk jamaah salat suboh. Musém ujeuen, di teungoh-teungoh peurjalanan meurumpok sineuk aneuk mie bulut basah keunong ie. Iba até lôn, lôn cok aneuk mie nyang ka bulut keunong ie nyan lôn ba lôn peuduek bak ceue, bak naungan hingga hana keunong lé ie. Ngon nyan kheueh Allah seunang dan ridha keu lôn." Nyan mak kalon. Kon ngon buet-buet rayeuk dek gohlom teuntée. Arti jih, nyang namanya buet nyang gét lakukan. Bék taanggap remeh dan enteng bak buet nyang gét nyan. Satu. Nyang keudua, "Wa khaba'a sakhtahu fi ma'siyatihi, fala tahqiru min ma'siyatihi syai'a, fala'allahu sakhtahu fih." Allah meusembunyikan murkanya pada perbuatan maksiat. Bak buet maksiat mak meutuwah disinan kheueh beungéh Allah. Bak buet maksiat inan murka Allah. Oleh karena bak buet maksiat disinan Allah beungéh, maka béklah tanyoe taanggap sipile buet maksiat. Bék taanggap ringan buet maksiat, barangkali buet maksiat nyang taanggap ringan lé geutanyoe disinan kheueh Allah beungéh. Iblih beungéh Allah kon ngon hana seumayang. Cit ahli ibadat Iblih nyan beungéh Allah keu Iblih ngon hal sepele. Peue sepele? Dikala Allah geuyue sujut Iblih bak Adam, han itém sujut. Ngon nyan sagai Allah neukutok Iblih hingga neupeuhareuem tamong syeuruga seulama-lama. Nyang keulhèe, nyang keudua lôn peugah, "Wa khaba'a wilayatahu fi khalqihi, fala tahqiru min ibadihi ahada, "Fala'allahu waliyullah." Allah neusembunyikan aulia Gobnyan lam kawan makhluk. Lam kalangan geutanyoe mak na sidroe waliullah, geusöm lé Allah. Jadi, maka hana geubri hina sidroe pun manusia. Hana geubri anggap enteng, hana geubri anggap remeh sidroe pun manusia. Barangkali nyang tahina lé geutanyoe justru sinan kheueh aulia Allah. Nyang keuh nyan aulia Allah. Nyoe peutanyong bak adik-adik nyang jak beuet. Jaweueb nyoe, nyoe beujujur jaweueb. Watée tasamadiyah nyang doa, sapeue doa geuteurimong lé Allah? Ci jaweueb. Doa teungku. Pakon hana ci jaweueb? Hah? Tanyong bak kaum mak, kaum mak. Watée tanyoe tajak samadiyah bak rumoh. Tanyong bak uroe watée samadiyah, sapeue doa geuteurimong? Kon nyan buleuen tanyoe. Nyang geuteurimong sapeue doa? Yakin doa teungku? Ilôn yakin doa teungku, beutôi-beutôi kuyak teungku nyoe. Hana teuntée. Barangkali lam kawan nyang sama-sama diyah nyan na sidroe ureuëng tuha. Kupiah boh tutui. Bajée biasa, i gobnyan keuhidupan siuroe-uroe ikheun keu lé gob geukém. Hana iri keu gob, hana dengki keu gob, hana khianat, geumeusulet hantom, geupajoh ata gob hantom. Tapi gobnyan udeb lagée biasa. Geuduek bak sagoe deh. Amin. Kon gobnyan geuteurimong. Aulia Allah kon meucih beuraya keurban gohlom teuntée. Aulia Allah hana meucih beubajée lom, hana meucih. Boleh jadi aulia Allah ureuëng nyang bak pandangan mata tanyoe hina, kupiah boh tutui kadang, ija lagée pér, tapi até gleh. Inilah aulia Allah. Nyoe peue keuneuk peugah bunoe? Keuneuk peugah peue? Udeb lam donya beuna tawadhu tanyoe. Sitot Nabi tanyoe tawadhu, hana embong. Jikalau tanyoe ka embong, tanyoe meurasa gob remeh, meurasa gob enteng, meurasa droe teumulia, meurasa droe teuhebat. Saat seseorang merasa dirinya hebat, di saat itulah dia sudah menjalani satu jalan mencelakakan baginya. Woe bacut, contoh akhlak Nabi dalam bermasyarakat itulah tawadhu. Óh lheueh nyan sikap Nabi lom dalam bermasyarakat, wa yuhibbul fuqara'a wal masakin. Nabi dalam masyarakat cinta keu ureuëng fakir dan keu ureuëng miskin. Makajih tanyoe mak, taduek ngon ureuëng fakir, taduek ngon ureuëng miskin, rasa syukur tanyoe makin le. Dan cit beuleu taduek. Sebab Nabi geutanyoe adalah pencinta fakir dan miskin. Ureuëng chik nyang tuah, kaum mak, kaum ayah, sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, momen tapeugét maulud, akhlak nyang peureulée tacontoh bak akhlak Nabi adalah akhlak istri kepada suami, akhlak suami kepada istri. Nyoe nyang bak uroe-uroe nyoe ka hék bacut. Inong peugah droe geuh hék, ilakoe piah na keundu geupeugah droe geuh hék. Hék that lôn kheun inong, kupeugah kutakun bu nyoe. Ilakoe piah na keundu, hék that lôn kumeudayoe pak eh. Saling peugah hék. Meunyoe ka sama-sama peugah hék, pajan tuntas. Maka lam hal nyoe, inong bék peugah droe geuh hék, cit ka tugaih. Karena ngon taseumeurah tajaga aneuk peue nyang na, nyan adalah syeuruga. Di agam pun hana peugah droe geuh hék. Sabab meunoe, meunyoe tapeubandeng hék inong cukup hék cit. Beutôi hana, Mak? Karena meunoe. Nyan. Na keukuatan nyang neubi keukuatan nyan cuma keu ureueng inong, hana geujok keu kamoe ureueng agam. Na keukuatan geujok keu kamoe ureueng agam, hana geujok keukuatan nyan keu ureueng inong. Contoh, tiga tuboh. Nyan bak kamoe agam geujok. Maka kamoe agam ék kamoe beuet seumén saboh sak. Inong ék beuet saboh sak seumén. Ha, ék patah kieng geuh. Padé peuet nalé kamoe agam ék kamoe beuet. Karena nyan keukuatan geujok bak kamoe ureueng agam hana geujok bak ureueng inong. Na keukuatan geujok bak ureueng inong hana geujok bak kamoe agam, toh tingku aneuk. Nya. Ureueng inong mulai beungoh tingku aneuk cok uroe. Siat, seupôt sampoe, leuhô sampoe seupôt tingku aneuk. Piôh mugreb. Óh lheueh nyan lheueh bu tingku aneuk. Insya. Sanggob. Kamoe 15 minét patah kieng. Meunan seumeurah deh. Ureueng inong saboh bingkih raya, santai. Kamoe lhèe ôn mantong patah giti-giti nyan. Cit kon keukuatan nyan. Maka lam rumoh tangga, ya, bèk peugah hék. Kiban cit, binalah keuluwarga rumoh tangga lagèe Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, watèe muda tanyoe beumeusra beutrok sampoe 'an tuha. Nyoe lawét nyoe ka na teuma watèe ka tuha ka seng éh. Nyoe nyang peugah idéh, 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 idéh. Inoe alhamdulillah sama cit. Watèe ka tuha, ka meucucoe, ci éh bak ileukeu, apo éh macam nyoe. Ka hana sapat lé éh, bak kon sapat tuha teubiet. Watèe ka tuha ka hana, nyoe teubiet batuk ka peudeh. Hanjeuet na. Maka tuha, ada ka tuha ka tatanyoe cit. Beusapat cit lé, nyoe rata ramé that kalau ka tuha-tuha. Bak dapu sidroe éh. Ikeue sidroe éh. Maka hana sapat éh, ka tuha teungku. Meunyoe batuk teungoh malam, meuciki lé antu, soe peublaih. Nah, kembali kepada keluarga Rasulullah. Rasulullah, nyan tapi, nyan lam keluarga nyoe beuhumoris nyoe bacut. Nabi humoris deh. Hanjeuet. Lagèe ureueng meuteun ék tadi. Hanjeuet meunan. Nabi humoris. Beudôh sidroe ureueng inong jak tanyong bak Aisyah, "Ya Aisyah, Rasulullah kiban lé lam rumoh?" "Oh, Rasulullah, kamoe kayém mayam, meuseunda cit Nabi." Itanyoe payah meuseunda watèe sigohlom na aneuk. Watèe saboh aneuk. Watèe ka dua boh aneuk, cit ka mulai cun. Ka mulai meuteun ék. Nyoe ka peuet dan cit ka rab toto cit. Ka, woe bak keuluwarga Nabi Muhammad. Kemudian nyang peureulèe tacontoh akhlak lam saboh teuk, itulah akhlak anak kepada kedua orang tua. Di mana akhé-akhé nyoe, akhlak aneuk kepada mak, akhlak aneuk kepada ayah makin hari makin jauh dari tuntunan agama. Bak uroe nyoe aneuk deuet mak, aneuk deuet yah biasa. Beutôi bah na? Beutôi. Aneuk teunak mak, teunak yah. Bahkan na jinoe aneuk nyang ipeunjara mak, ipeunjara yah, bahkan sampoe antok bak dipoh mak, dipoh yah. Nyoe lam koran, 3 minggu likot, sidroe aneuk mantong umu 14 thon, ipoh yah. Pakon lagèe nyoe keujadian bak uroe nyoe? Seubab tanyoe uroe nyoe hana tatu'oh pakiban cara berbakti kepada kedua orang tua. Lam anggapan tanyoe bak uroe nyoe, aneuk durhaka beugeupoh mak, aneuk durhaka beugeupoh yah, beugeutipak mak, beugeutipak yah, seolah-olah ngon nyan sagai nyang durhaka. Meugeupeubuet teuk buet-buet geuteunak-teunak, geupike hana peue-peue. Padahai tingkat takheun oh ah alah mantong durhaka tanyoe deungon keudua ureueng tuha, apalagi tateudeut, apalagi tateunak, apalagi tabeuntak-beuntak. Dalam Al-Quran Allah ka lheueh neupeugah, ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Bék takheun lé gata keupada keudua ureuëng syik gata kata-kata uh, ah, alah. Bék. Kiban cit, وقل لهما قولا كريما. Tapeugahlah haba gata deungon dua ureuëng syik gata deungon peurkataan nyang mulia. Bak uroe nyoe aneuk deuet mak deuet yah biasa-biasa. Lé pu mak. Na apa na? Nyoe ka tuha mantong tu inoe. Masya Allah. Luar biasa. Makanya maklum tuah, aneuk agam hana itu'oh ubé teuh rayeuk jasa mak dan hana itu'oh ubé teuh rayeuk jasa yah bila aneuk agam nyan gohlom na inong. Gohlom na aneuk. Ureuëng agam barô itu'oh ubé teuh rayeuk jasa yah bila aneuk agam nyan ka na inong dan ka na aneuk. Barô itu'oh ubé teuh rayeuk jasa mak bila ureuëng agam nyan ka na inong. Kiban cara jih? Ureuëng agam watée dikala ka na inong, ka na aneuk, nyang peurtama lé tanggong jaweueb. Imita keureuja malam uroe, saat itulah dia sadar, "Ya Allah, lagée nyoe keuh hék yah lôn jameun bak mita rezeki. Nyang jak u laôt, jak u laôt. Inan keuh tanoh teubayang tanyoe. Ya Allah, lagée nyoe keuh yah lôn jameun mita rezeki, lagée nyoe keuh." Ureuëng agam hai tu'oh ubé teuh rayeuk jasa mak. Yôh gohlom na inong, watée tika ka na inong, ubé inong keuh ka tu'oh ubé teuh rayeuk jasa mak. Pat saat inong melahirkan. Ba inong bak rumoh sakét. Nyoe meunyoe agam na hati, teuingat itu mak. Bak rumoh sakét, watée kalon inong gobnyan balek keunoe kon, balek keudeh kon, éh lagée nyoe kon, éh lagée jih kon, apalagi saat melahirkan taruhan nyawa. Meunyoe ureuëng agam na hati, akan teupike, "Ya Allah, lagée nyoe lôn melahirkan, berarti watée lôn peulahé lé mak lôn jameun lagée nyoe cit mak lôn seudeh that lagée nyoe." Seudeh that. Ureuëng inong hai tu'oh ubé teuh rayeuk jasa yah yôh gohlom inong nyan na lakoe. Ureuëng inong hana tu'oh ubé teuh rayeuk jasa mak yôh gohlom aneuk inong dara nyan menjadi seorang ibu. Watée inong nyan ka na lakoe, ikalon teuk lakoe keureuja malam ngon uroe. Iwoe seupôt, beurangkat beungoh iwoe seupôt, beurangkat beungoh iwoe seupôt. Meunyoe inong na até, akai pike jih, "Ya Allah, hék that lagoe lakoe lôn lagée nyoe keu yah lôn jameun mita rezeki keu lôn." Kemudian saat inong nyan hamil, umu sibuleuen kandungan, 2 buleuen kandungan, 3 buleuen kandungan, meunyoe aneuk inong nyan na até, akan teupike keu mak, "Ya Allah, lagée nyoe droe hék meungandong, berarti lagée nyoe keu mak lôn jameun watée geukandong lôn hék that lagoe. Balek keunoe kon, balek keudeh kon." Sapeue kon? Puncaknya saat melahirkan. Watée aneuk inong nyan peulahé aneuk, laju teupike keu mak, "Ya Allah, lagée nyoe lagoe sakét that lagoe melahirkan, sakét that bak mak lôn. Sakét that bak mak lôn." Óh ka lahé aneuk, nyang keulom mak tanyoe. Lahé aneuk, watée ka lahé tanyoe, hana ka teumeupiôh, hana teumeupiôh mak tanyoe. Makanya hana peue meulumpoe tanyoe aneuk ingin membalas jasa mak sehabis-habisnya. Hana mampu. Hai. Sehebat apapun tanyoe hana mampu tabalah jasa keudua ureuëng tuha. Hai. Hai tabalah. Maka dari nyan kheueh akhlak tanyoe peureulée tajaga. Tapi nyang teujadi nyoe keuh nyoe le tanyong hana. Ingat lôn tuan. Saboh cerita, neutem deungoe mantong. Neutem. Nyoe deungoe cerita nyoe beugöt. Renungi, hayati beugöt. 'Oh nyan kalon dalam kehidupan tanyoe, peue na meunan peue hana. Na sidroe ayah, gobnyan ka stroke, sakét stroke. Siuroe-uroe duek ateueh keurusi ruda. Bak saboh watèe geukheun lé ayah bak aneuk, "Neuk, ayah neuk pingin that jak bak keubon binatang." Di aneuk meutuwah ngon bunoe disanggupi, "Jeuet ayah, lôn ba ayah bak keubon binatang." Bak uroe nyang teulah dijanjikan, lheueh manoe ka siap beurangkat. Icok ayah deungon gét lé aneuk itamong lam moto, icok ngon keurusi ruda tamong lam moto beurangkat. Jak bak keubon binatang, 'oh trok bak keubon binatang di sideh, ipeutrön ayah ngon sopan santun lé aneuk, peuduek ateueh keurusi ruda, keumudian lam diparkir moto lheueh nyan icok ayah iba jak peukeulileng keubon binatang. Bak puta-puta bak keubon binatang nyan hingga trok lah bak tumpukan bukreh. Inoe pih kheun deh. Sibén, sibén. Inoe pih kheun. Beubeda lah na bacut.